tabuk social media wo video kaisa jehino viral ongoi tongo norok viral video ni mangpili video ni screen no nugui mankhana kaisa premi jora khule am kaisa bike o romantic khaiye bike kasalaijak khai jemon chirma film o romantic scene wngma hai tei semangka o viral video ni mangpili wngkha noidani hinui noidani kaisa sorok ni lama o no o premi jora filmi style kai romantic kaisa scene mangpili kasui faikya norok nugui mankhana hamjangma chelakhai bike chalukjak hamjangma buri hingkai bwskang twikai hamjangma chelano kwbagjak nang borok kunu helmet hungjak amtoi hemangpili kasai faikya tabuk noidani semangka o video mangpili tisaka bongni ukulugo tongnai gari khungjakni borok tai o video jebru social media o viral wnggo traffic police o chelani mungoi bike chalokni mungoi kaisa chalon tanka hinui bo semangka tai 53,500 takani o chelani mungoi chalon tanka hinui bo tabuk koktoma ba news o kasai faikya hingke tabuk social media o omo jehino viral wngjak je noidani kaisa lama o kaisa premi jora chirma film hai kai romantic bike chalokjani kaisa mangpili kasai faimani।